Солоҕон нэһилиэгин тыа сирин түөлбэтэ дьаһалтата, депутаттарын сэбиэтэ, нэһилиэк тэрилтэлэрэ уонна түмсүүлэрэ нэһилиэнньэни кытта хардарыта бииргэ үлэлэһэн Россияҕа норуот искусствотын уонна норуоттар материальнай-культурнай нэһилиэстибэлэрин Саха сиригэр Ийэ улууска экология Софрон Петрович Данилов төрөөбүтэ 100 сылыгар туһулаан үгүс былааннаах, ситимнээх үлэ ыытылынна. Балаҕан ыйын 11 күнүгэр Атамай, Маҥаны уонна биһиги нэһилиэкпитигэр муниципальнай быыбар ыытылынна. 194 быыбардыыр учаастакка уопсайа 328 киһи быыбардаата. Баһылыкка үс кандидат турбутуттан 129 куолаһы ылан Александрова Александра Павловна баһылыгынан уонна бэһис созыв 11 депутаттара талыллыбыттара. Дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыыга бюджеттан үп көрүллэн, түргэнник ситэр дьиэ кыылларын иитии салаатыгар уопсайа төрдөн икки дьиэ кэргэн бу өйөбүлүнэн туһанна. 100 куурусса 10 сибиинньэ оҕото түҥэтилиннэ. Быйылгы кыстыкка оттооһун былаана 54% туолла. 5 тонна сенаж бэлэмнэннэ. От тиийбэт буолан 225 тонна от Намтан, Хаҥаластан уонна Бэрдьигэстээх нэһилиэгиттэн тиэлиннэ. Эбии аһылыгынан хааччыы чэрчитинэн 23 тонна комбикорм тиэлиннэ, 7 тонна эбиэс уонна 11 тонна гранулированнай от тиэллэрэ күүтүллэр. Үүт аһылык оҥорор сыахпытыгар 203 591 тонна үүт, 460 киилэ сүөгэй, 1493 киилэ иэдьэгэй, 180 киилэ суорат уонна 2583 киилэ арыы соҕотуопкаланна. Атырдьах ыйыгар Саха агроплем судаарственнай бюджетнай тэрилтэни кытта сөбүлэҥ түһэрсиллэн, Дан диэн ааттаах атыыр оҕус нэһилиэкпитигэр бэрилиннэ. Билиҥҥи туругунан сүөһү ахсаана уопсай төбөтө 200, 303, ынах төбөтүн ахсаана 128, сылгы 258, онтон биэтэ 158. 2021 сылтан сылгыбыт ахсаана 4 төбөннөн элбээтэ, ынахпыт ахсаана 4 төбөннөн аччаата. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Солоҕоннооҕу учаастагын маастарынан Павлов Василий Дмитриевич ананна. Быйылгы сылга квартальнай котельнай үс котела капитальнай ремонт оҥоһулунна, элбэх квартиралаах дьиэлэргэ барар трасса саҥардылынна. Солоҕон нэһилиэгэ 2022 сылга олохтоох көҕүлээһини өйөөһүн тосхолунан спортзал өрөмүөнүгэр республика хааһынатыттан балтараа мөлүйүөн солкуобайы ылары ситиспитэ. Ону таһынан 100 тыһыынча солкуобайы спонсордар, 60 тыһыынча солкуобайы олохтоох нэһилиэнньэ биэрдэ. Уонна 2 мөлүйүөн 213 тыһыынча 599 солкуобайы улуус уонна нэһилиэк бюджетыттан көрүлүннэ. Билиҥҥи туругунан урбаанньыт Потапов Василий Михайлович уонна МК-строй тэрилтэ салайааччы Михайлов Николай Егорович ылсан олохтоох уолаттары үлэлэтэн спортзалбыт өрөмүөнэ түмүктэнэн эрэрэ биһигини үөрдэр. Өтөрүнэн кэлбэтэх сааскы халаан уута бу сыл маай ыйыгар олохтоохтор утуйар ууларын көтүтэ сылдьыбыта. Үрэхпит уута өрө таһыйан тахсан критическэй 2 метр 4 сантиметр кээмэйи куоһаран, 3 метр 26 сантиметр тахса сылдьыбыта. Ыксаллаах быһыы-майгы режимэ биллэриллибитэ. Улуустан республикаттан быыһыыр сулууспа бөлөҕө тэриллэн, олохтоох дьаһалтаны кытта бииргэ үлэлээн ыксаллаах кэмнэргэ дьаһаныы үлэтин сүрүннээбиттэрэ. Халааҥҥа бэлэмнэнии үлэлэрэ бириэмэтигэр ыытыллан, ас-үөл, уматык, эм-том эрдэттэн хаһаныллыбыттара. Олохтоох дьаһалта хонтуората быстах кэмҥэ дьону көһөрөн олордор пуун буолан, бары ирдэбилгэ эппиэттиир гына биэс миэстэҕэ тэриллибитэ. Уу ылар кутталлаах дьиэлэриттэн көспүт 29 киһи, ол иһигэр 15 оҕо, үксүлэрэ аймахтарынан тарҕанан олорбуттара. Халаан түмүгэр икки социальнай объект, икки элбэх квартиралаах дьиэ уонна аҕыс олбуор ууга барбыта бэлиэтэммитэ. Анал балаһыанньа чэрчитинэн уопсайа нэһилиэк бюджетыттан 200 тыһыынча солкуобай халаантан эмсэҕэлээбит ыалларга көмө быһыытынан түҥэтиллибитэ. Ойуур баһаара нэһилиэнньэлээх пууҥҥа кутталы үөскэппэтин диэн сэрэтии үлэлэрэ былааннаахтык барар. Ол чэрчитинэн бөһүөлэк тула 3 километр уһуннаах минерализованнай полоса уонна 10 метр кэтиттээх баһаарынай разрыв оҥоһуллубуттара. Бу үлэлэри дуогабар быһыытынан Амгор хааччаҕа суох тэрилтэ оҥорбута. Баһаарынай разрыв кэрдиллибит маһын ыраастааһыҥҥа саас-күһүн тэрээһиннээхтик улахан субботниктар ыытыллыбыттара. Ол түмүгэр уопсайа 74 олохтоох субботникка кыттыспыта бэлиэтэммитэ. Быйыл хаһааҥҥытааҕар да уулаах сыл буолан бөһүөлэк иһинээҕи олохтоох уонна муниципальнай суолталаах суолларга болҕомто ууруллубута. Анал тосхол чэрчитинэн бөһүөлэк иһинээҕи суоллары Амгор хааччаҕа суох тэрилтэ салайааччы Билдии Николай Жоржевич суоллар муосталарын уонна уу барар дьаамаларын оҥорбута. Олохтоохтор маны көрөн олорбокко, бөһүөлэк иһинээҕи суолларга уонна үгэскэ кубулуйбут айан суолга уу ыытар субботниктарын бэйэлэрин күүстэринэн тэрийбиттэрэ хайҕаллаах. Тыымпынай бизонарийга Сиинэ пааркатыгар барар суолга Чыра муостатын капитальнай ремонун олохтоох урбаанньыт Сахаров Павел Никитич биригээдэтэ өрөмүөннээн түмүктээтэ. 2022 сылга Горнайга экология сылынан бөһүөлэккэ ыраастаныы үлэтэ тэтимнээхтик ааспыта. Анал дьаһалынан сылын аайы ыраастаныы ыйдара биллэриллэр. Тэриллибит субботниктарга олохтоохтор, тэрилтэлэр, техникалаах дьон бөһүөлэкпит ыраас, чэгиэн буоларын туһугар бука бары биир киһи курдук тахсан үлэлээбиттэрэ. Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр маҥнайгы кылааска киирэр үөрэнээччилэр төрөппүттэрин кытта МФЦ олбуоругар мас олордон үөрдүбүттэрэ. Саба Иванович Тарасов аатынан Өрт орто оскуолата 2021 сыл түмүгүнэн «Прорыв года» диэн анал аатынан бэлиэтэммитэ. Улууска бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр оскуолабыт араас хабааннаах тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ылар, таһымнаах күрэхтэргэ, олимпиадаларга миэстэлэһэр. Ол курдук улууска ыытыллыбыт проект күрэҕэр «Вазоны на лавочках» Алексеева Светлана Кирилловна салайааччылаах проект 5000 солкуобайы ылан, бөһүөлэкпит көстүүлээх сирдэригэр дьон олорон сынньанарыгар табыгастаах гына скамейкалар оҥоһуллан ууруллубуттара. Радуга Севера уус-уран оҥоһуктар выставкаларыгар оҕолор оҥоһуктара үһүс бочуоттаах миэстэ буолбута. Оскуола оҕолорун икки ардыгар ыытыллар спартакиадаҕа биһиги оскуолабыт төрдүс миэстэ буолан 20 000 солкуобайынан наҕараадаламмыта. Суолга куттала суох буолуу, безопасное колесо күрэҕэр биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ бастакы миэстэ буолары ситиспиттэрэ. Тарасова Туяра Александровна республикатааҕы сыл бастыҥ кылаас салайааччыта анал аат хаһаайката буолбута. Ону таһынан маҥнайгы степеннээх дипломант буолбута. Нуучча тылын учуутала Захарова Евгения Николаевна биир кэлим экзамен туттарыытыгар Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет ыытар күрэҕэр 2021 сыл түмүгүнэн «Учитель СВФУ» диэн бастыҥнар ааттарыгар киирбитэ. Быйыл 2021-22 сылга 11 кылааһа 9 оҕо бүтэрдэ, 22-23 үөрэх дьылыгар 10 оҕо маҥнайгы кылааска киирдэ. Өртөөҕү Ромашка оҕо уһуйаана урукку да сылларга үгүс ситиһиилээх көрсүбүт буоллаҕына, быйылгы 2022 сыл үгүс элбэх кыайыылары уонна үтүө түмүктэри бэлэхтээтэ. Оскуола иннинээҥҥи оҕолорго ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы республика уонна улуус ааҕан сиппэт күрэхтэригэр кыттан оҕолор грамота тутан үөрүүлэрэ үгүс. Ол курдук парад талантов викторина, пора роста чемпионат уонна да атыттар. Чуопчаарар чооруостар күрэххэ Дайаана үҥкүү коллектива быйыл Гран-при ылары ситистэ. Кырачаан оҕолорбут интернет нөҥүө дистанционнай күрэхтэргэ ирэ-хоро кыттаннар лауреат, дипломант ааттарын сүгэллэрэ биһигини үөрдэ. Уһуйаан иһинэн дьоҕус роботтар оҥорор хос тэриллэн үлэлээбитэ сыл буолла. Быйыл Фонд развития образования Горного улуса тэрилтэ нөҥүө проект күрэҕэр «Инновационная пространственно развивающая среда работоденок» диэн проект суруйаннар 499 тыһыынчалаах тыһыынча суумалаах Ил Дархан гранын ылары ситистилэр. 2022 сылга Ийэ сылыгар Солоҕон нэһилиэгэр түөрт кырачаан күн сирин көрдө. Доруобуйа харыстабылын дааннайдарынан нэһилиэккэ диспансеризацияны уонна профилактическай көрүүнү 143 киһи ааста. Хамсык утары быһыыны бастакы компоненын 214, иккис компоненын 206, иккис хос быһыыны 143 киһи ылла. Флюорографическай чинчийии массыыната уонна тиис оҥорор бөлөх кэлэн үлэлээтэ. Улуус сэбиэтинэн бигэргэммит Ийэҕэ махтал бэлиэннэн биэс ийэ наҕараадаламмыт буоллаҕына, биһи нэһилиэктэн Алексеева Надежда Кирилловна ылар ылбыта. Герой ийэлэри сырдатар Ийэҕэ махтал телепроект үлэлээтэ. Манна улууспут хас биирдии нэһилиэгиттэн герой ийэлэри кинилэр олохторун сырдатар, билиҥҥи кэмҥэ дьиэ кэргэн хайдах дьаһанан сайда олороллорун туһунан анал биэриилэр бэлэмнэннилэр. Бу телепроекка биһиги нэһилиэктэн 95 сааһын томточчу туолбут ытык кырдьаҕаспыт Сергеева Варвара Матвеевна уһуллубута. Уһун үйэлэниини иитэр-такайар суолталаах анал сертификатынан улуус баһылыгыттан туппута. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэннэригэр олохтоохтор көмө харчы хомуйан биэрбиттэрин таһынан, нэһилиэк бюджетыттан уонну тыһыынча солкуобай көмө оҥоһуллубута. Ыччаттар муус ылан, муҥха балыгыттан бэрсэн көмөлөспүттэрэ. Ону таһынан дьахтар сэбиэтэ иэйии куруһуок кыттыылаахтара аптечка тигэн, эминэн толорон иччилээн ыыппыттара кэрэхсэтэр. Нэһилиэкпит олохтоохторо көхтөөх кыттыыларынан культура эйгэтигэр спортка үгүс элбэх ситиһиилэри ааҕан сиппэккин. Раиса Захарова ырыаларын толорууга республикатааҕы ырыаларым ымыыларым күрэххэ Бэрдьигэстээххэ үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Улуустааҕы булт күрэҕэр өрөгөйдөөх бастакы миэстэ буолбуппут, кыранан хотторон, нэһилиэктэр икки ардыларынааҕы икки ардыларыгар ыытыллар спартакиадаҕа төрдүс миэстэ буолан 20 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаламмыппыт биһигини үрдүккэ кынаттыыр. Республика правительствота түөлбэ сайдыытыгар анаан үп көрөн, күрэх биллэрэн, 387 тыһыынча солкуобайы ылан Андылаах түөлбэ «Зима начинается с Якутии» фестиваль чэрчитинэн киин уулуссабытын Саҥа дьыллааҕы уотунан киэргэттибит, 5 миэтэрэлээх елка атыыластыбыт. Чараҥ түөлбэ саҥа ремоннаммыт спортзалга инвентарь, тренажер атылаһан күн бэҕэһээ тиэйэн аҕалла. Кэлэр 2023 сыл Солоҕон нэһилиэгэр сомоҕолоһуу сылынан биллэрилиннэ. Онон ааһан иһэр сыл күүрээннээх үлэлэрэ, чаҕылхай ситиһиилэрэ, үүнэр сылга олук буолан, дьон-сэргэ олоҕун уйгута сайдыы саҥа аартыктара арыллалларыгар суолу тэллилэр.